Io sono passato a destra. Ah, hai messo da lì? Scala 'e Luesu. Spettacolo oggi. Alla prossima. Alla prossima. Ciao ciao.